Gɔaa ɣän nɛy rɛy Nuɔɔrä gua̱thni ku diaal tiathin. Kä nɛy rɛy Bul Col Gaa ji̱ wec Mow. So ben ner kɛ thaamɛ yɛn gat gɛ kä diaal. Ruac ɛ tɔr bä kuɛn Bul Col Gaa cɛk. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ruac bä lar ruac mi tɔt. I'm not a politician, but today I choose to talk on behalf of politics. You know. Kɛ ɣöö tɛk mi jiee mi lo̱kɛ, bä dhil lat. Gɔaa. Kɔn Bul Col Gaa as well, cɔal kɔn Bul Col Gaa. Kɔn gat gɛɛk. You know. So ɛn walɛ mi tɛɛ mi jɛ wec gɛɛkä. Nɛy ti dee jiɛɛn kɛ kɔn. Dee wä gar nɛ mi ya kac. Nɔmɔ nyothɛ di̱i̱l kä nyothɛ ɣöö dhɔl. La tɛɛnɛ kɛ dieetɛ min dɔ̱ŋ buɔ̱th jɛ. Te mɛ wanɛ kɛ cieŋ nɛy dee ben tiw dee buɔ̱th kɛn. Kɛ ŋut. Yɛ mi la lär kɛ ŋut ni ciaŋ. Ŋut ben tiɛw lär kɛ kɔn. Ma nɔmɔ nyoth ni wä diet cieŋ. Ɛŋa? Yɛ mi tɛk gat bur cɛr kui̱ mi tɛk ma dɔŋ dee, ma dee nuɔri yak. La bä kɛ nhial yɛn kakä cɔl. Nɔm bä kɔn Bul Col Gaa derɛ tuɔɔk kɔn. Ko ma wa dhɔr gɛɛkä. Gua̱n mi a ban jɛ gɛɛ ŋa. Ban ti wä kɛ liw mɛn an ŋot kä gat duany. Kɛnɛ gat dinɛ kä ni kui̱. Dee wä kä bä Bul. Ku ram ɛ tɛm bu sulɛ yitere dee ɛ Col Gaa. Inɔ bä. Ma tɛkɛ ma tuɔɔ ma riɛw nuɔrä yan dee te jɔw. Yɛ mi la la riɛk a det. Den te nhiap nuɔrä. Riɛm kɛ ko̱r kɛnɛ go̱r mɔ. Ruac ka det ni mɔ. Ɛnɔ. Ruac kɛl wä nɛnɛ. Kɔn Bul ŋu mɛnɛ nɛ kuany kä tanɛ kɛ luaŋ. Nɔmɔ kɛl. Gɔaa ɣän min bä ku ruac thi̱n. Ɛn nɔmɔ tuɔɔ kä kɔn rɛy nuɔɔri kɛɛliw. Kuɛ tuɔɔ kui̱ Kiɛɛr, kuɛ tuɔɔ kä Bentiu. Mëë yɛ tuɔɔ kä gat Ki̱i̱r. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal yɛn biɛ diaal wä nɛnɛ ɛ duŋ gan Ki̱i̱r. Mëë tuɔɔ nyɔ kä Pangak, ya wä duŋ ji̱ Pangak. Mëë mɛn tämɛ yɛ lɛ ni cop kä gat Bor Cäär. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal bä kɔn gui̱ wa duŋ gan Bor Cäär. Ŋän mi dee lar thi̱n ɣöö di wunä nɔmɔ jɛ rɔɔdɛ kui̱ Kiɛɛr. Bɛ dɛk mɛ banɛ wee ɛ duŋ ji̱ kui̱ Kiɛɛr. Ŋuɛ̈n bɛ dhil cop kä kɔn baden. Ɛnɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä tämɛ. Thil ram kui̱ wä nɛn a ja̱ŋ. A ta̱a̱dɛ kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te di. Ɛnɔ. Nɛ kɔn Bul. Kɛ kɔn nɛy ti thieenä kɛnɛ lɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ ta̱a̱ din yan ɛ kui̱c. Mɛ ben kä ɣöö kä kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö nɛnɛ kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Yäŋ ɛ mäthdu derɛ ji̱nä. Mɔnɔ. Gɔaa. Ɣän min bä ku lar ɣöö kɛ kɔn tanɛ kɛ mɛc kɛlɛ kɔn Bul yɛn cuɔ̱ŋ pek Kiɛɛr kɛ ɣöö tɛ gat kɔn te ya Kiir ɣɔr kɛn. So mɛ yan ɛ kup guiy a ta̱a̱dɛ ko Ji̱ raan bä mi tɛɛ mi läri kä bi länä gua̱a̱th mi cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ kä. Luɔ̱k ji̱ ri kä du ŋäcɛ mi kɛl ɛ du. Ca ji̱ dee guëër bi kɔ jɔɔc ni jɛn. No. Mi cɛ kua̱k ɣöö nɛnɛ mumkin na mi ya cieŋ ku päl ɣöö nuɔɔrä. An lar jɛ kumɛ mɔ te gat kɔn thi̱n ɔ. Thilɛ mi lär kɔn bul. Kä thil bɛ ma lär kɔn ma ciaŋ bɛ thuɔ̱k. No. Deri nin ni kɛ ta̱a̱ in la tuɔɔk kɔn. Mi la tuɔɔk kä kɔn kamädan kɛ kɛn ja̱a̱k. A kuɛ tuɔɔk ni kɛ 2006. Ni mëë yan a gaak kɛ kɛ. Ku ni kɛ 2006 ɣän kam wudun ni kɔn ka̱kä nyɔl länä. Yarä barɛ janä. Ci kɔn yan wudun ni kɔn nyɔl päl bɛ yan rɔ tiee. Ɛnɔ. Näk ɛ ko̱r limdɛn, ko̱r ɛ näk ɛ gat limdɛn. Ɛ kɛn. Ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Min ɛ lelɛ, bä tɛ ɣɔk bulä te ya pɛy. From 2006. Ama cäŋ walɛ. Ɛn thil yaŋ buli mi ya mɛ lu jɔw. Ya no̱o̱ŋ mun buli mi nan. Ku tekɛ kumɛ. Mi mɔ kumɛ wec ma lanɛ cuɔ. Kä ɣɔ̱kiɛn mi ya kä pɛy. Ɛn la ŋa̱c mi nan tuɔɔ. Ɛnɔ. Ɣöö ɣɔ̱kiɛn bakä thol, bakä rol, mun bul mi nan bakä rol, bakä nyɔn a lo̱c ni ja̱. Ɛn kum mi ce̱tkɛ nɔmɔ, min kuan lär kä thi̱n, läŋu, min banɛ wä ji̱ jɔwdɛ. Min bɛ lär kä kɔn, läŋu. Kä mä kum mi thuɔ̱k puc, ko kä bɛ nɛ caap. Derɛ yu ben, ko ɛ ja̱a̱ŋ tekɛ musuliyɛ. Kä yɛn bul tiak musuliyɛ. Derɛ wä go̱o̱r wä bɛ kamdun bɛ rialikä. Ca ɣɔk ja̱a̱n pɛy, bɛ kɛ naŋ, bɛ kɛ luɔc ja̱a̱ŋ. Ca ɣɔk bul pɛy, bɛ kɛ no̱o̱ŋ, bɛ kɛ nyɔk loc bul. Mana tumɛ ɛ lär kɛ ta̱a̱ mɛ ce̱tkɛ nɔ kumɛ mɔ kuɛl ɛ lär kɛ di. Ɛnɔ, mana tu nyuan kä kɔn. Mi luni ɣöö riɛk cieŋ. La thuunɛ yɛn ji̱ cieŋ. Riɛk nuɔɔrä. Wunä ɣöö bɛ thuɔ̱k. Dee wä go̱o̱rɛ kɔn. Ɛnɔ. Kä Kuoth. Kuoth puɔ̱nydɛ. Tɛk kɛ ti luɔ̱k ji̱ thi̱n puc ti tɔ̱ riɛk ku. Kä tɛk riɛk dɔ̱ŋ di luɔ̱ŋ kɛ rial kä ji̱n. Mi wɛy wä ŋot puɔ̱nydu riɛk mɔ. Bɛ wa nyuan kä ji̱. Kɛ mɛ ji̱ ram nyuan. A la kui̱ wä di kään di. Kä min yak ji̱. Nɔmɔ la dee kɛ wä nɛ ŋɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal walɛ mɛ. Ɛ mɛ kɛlɛ dan mɛ dee nɛ kɛ luk kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ wä yan ben guɛ kɛl kɔn diaal. Lakin kɛ wä kɔn nyuan. Kuecni mi nɛ kɔn kɛ kuecni wä den duɔɔr den thudi. Jɛn ŋuɔr jɛ puɔ̱nydan. So nɔmɔ puɔ̱ny kɛl. Ɛnɔ mɛ den lo̱n ɛ kum mɛ te kɛl kɔn wä pɛk kɛ wä kɔn ca luc kɔn. Kä mɛ canɛ wä kɔn col kɛ pey kä ja̱a̱ŋ. Ba kɛ bi thol kä nak na thin. Ɛnɔ ɛ kumɛ mɔ yɛn kumɛ lɛlɛ. Mɛ lɛlɛ puɔm ni yɛn. Diri kac la di wä nɛ mɛ ca kac. Ɛnɔ. Nɔmɔ min jölɛ nɔmɔ. Mi rɛw dee ɣöö nɛnɛ kɔn tuut gɛɛkä. Mi tɛɛ mi jɛ wee gɛɛkä wala yan dee mɛ ti raar thi̱n. Ɛnɔ. Ma la ti cäŋ ɔ cieŋ ba̱ny kɛ ji̱ ji̱n gɛr cieŋ. Bi nyimuɔɔrä tin ci wum kä ji̱ ba ikul bä thi̱i̱ŋ kɛn. Mi tekɛ riɛk cieŋ ram mi kɔc jiɛɛn ɛ ji̱n bi nyimuɔɔr kul cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Ruac mɔ lar kɛ ta̱a̱ te kɔn Bentiu. Tuut ɛ gɛɛk mi tekɛ Bentiu min dɔ̱ŋ dee lät Bentiu dee kɛ te tetdɛ. Kɛ ganun yɛ mi ŋa̱cnɛ jɛ. Kɛ kɔn Bul. Kä mi tɛɛ mi jek naath walɛ mi tɛɛ mi jek wec nuɔ̱ɔ̱rä. Pee dan mɛ kä Bentiu nɛy dee kɔc jiɛɛn kɛ kɔn. Dee nyiee kɔn kul bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Tämɛ wec Bentiu yɛrɛ wec ma tanɛ da̱a̱ la̱a̱ŋ. Ɛnɔ. Kä ji̱ Bentiu rial guɛc kɛn kɔn. Kɛ tämɛ riɛw ba yɛ guɛc kɔn. Wunä kɔn, kɔn ŋuɛnɛ bulɛ ti ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈ ti, ti banɛ ben nhial run kɛn muɔlä. Kɔn ɛ nhɔk ba kɔn lär kä future mi jiɛ ɛ del kɔn, kɔn ti kumɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ tämɛ run kɛnɛ muɔlä. Kuanɛ wä after 5 years kiɛ 10 years to come. Dɔ̱ŋ ci bi ŋot wä kumɛ. Ɛnɔ. Bi tha̱a̱ŋkiɛn bi retired. Bi movement dɔ̱ŋ cɛ bi ŋot thi̱n. Dee ben movement dɔ̱diɛn. Kä kɛ tin ya kɔn kuthkä kɛ ji̱ wecdan. Ɛ hukum wathakɛ mɛ la̱tkɛ kɛn kä Bentiu wä. Täämɛ do̱r Bentiu rɔ kɔŋ ba kuën kɔn wä nɛnɛ ɛ hukum bulɛ ca nɛmɛ la̱t, ca nɛmɛ la̱t. Cɛ mɛ yak na ja̱a̱ŋ. A kɔn do̱r kɔŋ wan ben nhial run waŋ ba ja̱a̱ŋ ca bi nyɔk mɛ hukum ba wä nɛnɛ hukum dun mɛ jiɛ. Kɛ mɛ cia ben nhial mɛ nan te cia la̱t kä tin, kä tin, kä tin. Kɔn gat bulä ti tɔ̱ intellectual. Yuanɛ wathakɛ mɛ ce̱tkɛ nɔ. Cuanɛ nhɔk. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ bä ben piny run waŋ ta̱a̱ te pul ja̱ŋ ta̱a̱ te ŋa. Bi raan guic ni ciëndɛ. Mi tɛɛ mi jek bul yɛ ti kɔn ila tuɔɔk kä bul kä ma ruac thi̱n. Ŋäc raan min go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ bul tekɛ lua̱ŋ. Bɛ kul ben kɛ gua̱a̱th mëë te riɛk. Wun bul cieŋ gua̱a̱r bɛ lua̱ŋ. Ɛnɔ. Kɔn min jöl rɛy bulä mi nan min ta̱n thi̱n. Kɛ kɔn family kɔn cieŋ. Lɛ la wä thi kɔn ko̱rä. Ta̱nɛ mɛ cakɛ la ti tuɔɔk, ta̱nɛ kɛ tɛɛrɛ, ta̱nɛ ŋunä. Kä tɔ̱tɔ̱ mi do̱r riɛn mɛ ben banɛ cuɔ̱k la bul. Banɛ guic ni ni bäk raar. Inɔ bä mi ben kä nuɔrä. Ma mi jek ni nuɔrä den cuɔ̱k la nuɔrä. Den tin ji̱ tuɔɔk den päl. Nɔmɔ laarɛ jɛ kɛ ɣöö kɔn tuut gɛɛkä kä Bentiu. Min käp ŋuɔ̱t kɛ kɔn. Mi tɛɛ mi ya̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä nɛy ti kɔc jɔɔc kɔn. Canɛ dee ti raar kä mi la̱rkɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Nɔ. Maarɛ mɛ tekɛ gat kɔn kɛ Kiir. Wuni marɛ mar kokä bɛ thuɔ̱k. Mar kokä ni mɛ bɛ thuɔ̱k. So, mi wee thuɔ̱k. Nɛy tin bɛ yiɛth ko̱ tämɛ ca kɔn bil kɛn kɛ biɛl mɛ kɛn participate thi̱n. Min jekɛ kɛn, jekɛ kɛn. Gɔɔydɛ jekɛ kɛn. Banɛ wiaa nɛy ti jiäk kä family dan ni nuɔ̱ɔ̱r. Movement mɛ la̱tkɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ bɛ wä guecdɛ. Min la̱tdɛ yɛ kui̱c yɛn bul, movement mɛ la̱tkɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ bɛ wä guecdɛ. Ciɛ ɣöö ta̱n raar thi̱n, ta̱n thi̱n, but nɛy tin mɛr kɛ kɔn kɛn ti. Ɣä tɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ba kɔn lɛl nɛ, tɛ nuɔ̱ɔ̱r ba kɔn lɛl nɛ. Kɛ ɣöö tɛ nɛy ti dual dämɛ nɛnɛ. Ma wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wa purtha wä jiɛ kɛn cäŋ kɛl. Ba go̱o̱k yɛn lɔc bul, ba bul bɛ lät kä mi jiɛ. Nɔmɔ ciɛ jɛn dee kɔn pin wee kä wee den cuɔ̱ŋ kä mi la̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn ca kɔn dhalɛ mi, ca kɔn dhalɛ rum. Ma dua̱a̱c kɛ ni ba rum mi run, ma dua̱a̱c kɛ ni rum politik kiɛ kua rum politik kiɛ kua ko̱r mi a pi. Ca kɔn dhalɛ nɔmɔ. Ciɛ mi dee päl cieŋ. Nɔ. Min dɔ̱ŋ. Thilɛ cu. Cu muɔɔr mɛ dee kul bɛ ca jom thi̱n. Ta̱a̱ nan te kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ mɛ yɛr mɛ kual bɛ cɛ ni kɔn jom. Kä cu mi mɔ, cu mɔ mandan. Mi dee lar gat cu kɛ dundan. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cu kɛ dundan. Kä mi dee lar kɔn bul ɣöö nɛnɛ wunä. Cu te mɛ a käp dɔth Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö jɛn thiɛkɛ. Ci dɔth ni pedan. Dee kul ka̱m piny ni la cu mɛ ci tuak. Kɔn wunä. Man a ter kɔn cukä. Käm ni cu piny. Mi kɔn ɛ bɛ nyieny wi̱i̱dɛ wu. Ɛ inɔ mɔ. Canɛ kuthun ka̱m piny. Banɛ bɛ nyieny wi̱i̱ kä mɛn mɔ dundan. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Ɛnɔ. Nɔmɔ, amɛ dee lar. So, mɛ tɛɛ mɛ tuɔɔk mɛn bä diel thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö mɛ tɛɛ mɛ tuɔɔk wuni cieŋ gua̱a̱r. Tut gɛɛkä ɛ kɔn. Tɛɛ mɛ lɔth rɔɔdu bi rɔ lɔth wi̱i̱ pɛn kä gɛɛk. Kä gɛɛk ɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Mɛ tɛɛ mɛ ya Nuɔ̱ɔ̱r walɛ, canɛ dee biɛt. Canɛ dee ya biɛt pa̱ny. Dee ni lar ɛ kac. Kɛ ɣöö thi kɔn dieet mi lar thuɔ̱k mi cuŋ jɔwdɛ. Ɛ jɛn kɔn diaal yani yu pee. Kä min ca lar kɛn ku ca guɔ̱ɔ̱r min dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ kɛn. Kɔn bä. Kɔn hath kɔn cap Nuɔ̱ɔ̱rä. Ku run waŋ mi tɛm bäk jiäkni kɔn. Tɛm ci dee mɛ wä jal, ci dee wä jal nɛ ŋäran Pul Jaŋ. Dir wä köö dhɔr mi yar wä rɔɔk. Kä ŋa̱c kɛ ji̱ jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ŋäran Pul Jaŋ, Pul Jaŋ yɛŋ kɛ kiɛ ɣɔr yɛ ŋu. Kandu kɛ lɛ leny ni dɔw. I̱ dee jiɛn däm bi wä lät kɛ luak kä Bargazal. Thilɛ. Kä kɛ ɣöö ji̱n wä dit jiɛn dit lät kɛ luak kä Jagɛy, dit lät kɛ luak rɛy Nyuŋ, dit wä lät kɛ luak kui̱ Kiɛɛr. Ɛ yɛ wɛn dit lät kɛ luak thi̱n kɛ ɣöö ji̱n wä. No. Min dee lar kɔn wu nɛnɛ ti̱i̱ni te kɔn rɛy ben diɛw ti mɛ tɛkɛ mɛ joc kɔn rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛ joc kɔn banɛ bɛ ca jek. Ɛnɔ. Kɔn ya kɔn dhalɛ rom. Ɛnɔ. Ya kɔn dhalɛ ko̱r mɛ ya pi. Thilɛ. Ŋa̱cnɛ ɛ movement mɛ ca lɛ ɣa̱c wu. Ya ɛ movement mɛ gak ni ɣöö nɛnɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ya lär kä mi jiɛ. Mi ɛ movement mɛ gak ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä ya lär kä mi jiɛ kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä banɛ cuɔ̱ŋ. Kɛɛl kɛ movement mɛ gak ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Yäŋ mi jiäk idaarä dɛ. Kɛ ɣöö nɛ juuc na thi̱n ɔ. Idaarä dɛ piny jiäk. Banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ movement mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɣän jiööni yɛ, yɛn bul, mi tɛɛ mi tuɔɔk run kɛnɛ muɔlä. Wuni cuɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱rä. Thɛk ni ɣöö bi li̱w kɛ ɣöö tɛɛr ni cuɔ̱ŋdu. Ruacdä mi kuëëni yɛn ɛmɔ. Wuni thɛk ni ɣöö bi li̱w kɛ ɣöö tɛɛr ni cuɔ̱ŋdu. Kä mi cä di cieŋ la pal jɛ. Mä yia tekɛ adu. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw ŋäth yɛ kui̱c. Ŋäth yɛ kui̱c. Kɛ yɛn gat gɛk ti buɔ̱m buɔ̱m. Mɛ kɛl dan ni ɣöö kanɛ ni liŋ ɣöö riɛk ɛmɛ ɛ riɛk cieŋ. Riɛk cieŋ la thuni yɛn ji̱ cieŋ. Mɛ la kuɛth kɔn dɔth Nuɔ̱ɔ̱rä ja̱a̱ŋ ɔ. Tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn yan cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kiɛɛr. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Pul Ja̱ŋ. Wut kui̱th mɔ cɛn banɛ woc puɔ̱nydan wunä. Kumɛ mɛ palnɛ. Thuɔ̱nɛ riɛw nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ram bi kɔn lɛ kul bä kuɛth. Matdä nuɔ̱ɔ̱rä bi kɔn lɛ bä kuɛth run kɛnɛ muɔlä matdä nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Bɛ kɔn nyuɔ̱th gua̱a̱th banɛ wä thi̱n kɛ jɛ kɛɛl. Ɛnɔ ko mun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nan thil ram mi den pɛl. Den pɛl ram mi la thuɔ̱. Ɛnɔ kä thil ram mi den duɔl kɛ jɛ. Mi dee lar yɛ wunä ciɛ ŋua̱a̱r. Wuɔcnɛ kueth mɛ puɔ̱nydan. Ti diaal ya nyɔaat, ti diaal ya nyɔaat, ti ya ri nyɔaat rɛy bä tiɛw ni palä. Ya wi̱c ma liŋ ka wa ya ŋap. Ca kɔn naŋ kui̱ nam a puc. Riek Machar. Kä ca ti jiɛ ca kɛ lat. Tɔtɔ kɛ ti tuɔɔk puc. Dee kɛ tɛɛr yan a bɛ nyuur yan a ŋa̱c thi kɔn Riek ma jɔwdan thɔŋɔ. Mak te kua tɛɛr. Kɛ ji̱n bɔl dual ikɛ wen ɛn a mumkin run tɛk ɛn ba lär kɔn nuɔr ɛ kac. Ɛnɔ. Ɛ kac. Gɔaa kua̱ ben kä gar politician kiɛ kä ji̱ kumä. Ji̱n gar bul mɛ ti kɔr Pul Ja̱ŋ. Ji̱n askeri. Ɛn kumɛ mɔ te puɔ̱nydu mɔ kɛ ɣöö nɛy ti la wa nööŋ ti ba gat bul bä näk kɛ kɛ yɛn. Nɛy ti la wa gat bul päth kɛ ɣöö paan kɛ yɛn mɛ ya ɣɔk ja̱a̱n ɛn ɣöö. Yɛn mɛ la lɛl car ji̱n rɛydu, car rɛydu ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɛmɛ wɛndɛ ɛ puc. Ɛn kumɛ mɔ läri kɛ mɛ kumɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu ca ɣɔk buni a lɛl wä jɔw. Kɛ ɣɔk la pɛk mɛ ti ɣɔk rɛydiɛn. Nɛy ti la li̱w rɔ kɛ dämuɔɔrä. Kä nɛy ti wi̱n nä ti bä ti wi̱n ŋa pandu kɛ dämuɔɔrä. Ti gat gul len rɛydiɛn, ti gat muɔl len, ti gat nyimuɔl thin. La lɛl i̱ ca̱r puc ɣöö kumɛ la̱rä kä mɛ jɛn ɛ kumɛ mä gɔaa kiɛ mä jiɛ. Kä wecdun mɛ yɔm min ca̱r i̱ bi lär kä thi̱n lɛ ŋu. Kɛ ɣöö mä kum mä gɔaa täämɛ tɛn kɛ 10 years ŋu mi lär rɛy mɛ yɔm ɛna. Mɛ kuɛl a gaŋ kuɛl a wen ɛ kum ɛ kum mä thɔ mɛ cɛ nɛy lär kä mɛ gɔaa mɛn mɛn mɛn. Rɛy mɛ yɔm täämɛ mɛ la rer kɛ jɛ mɔ tɛm mɛ gɔaa mɛ te thi̱n. Kum mä thop ni piny. Kɛ ɣöö piny mä yɔm dum nan nɛ tuunɛ cɛ can nan wä nhiam. Kac ka̱a̱ŋ mi kua̱c juɔɔr ya ku lat wa mun ja̱a̱n nan mɔ. Thuɔ̱k garä. Yɛ ɣɔw yɛ thil ram lat kac mi jiön a garä nɛm ya kac. Wuni yik la män ni diaal. Kä ti gueth mɛ ji̱n ti luaŋ thi̱n. Luaŋ nu bɛ bi jɔɔc kɛ ɣöö näk ni cap. Kä ram mi yik ku ta̱th buɔ̱m, ram mi yik ku ta̱th buɔ̱m kɛ ɣöö ŋäcɛ buɔ̱m, buɔ̱mdɛ. Ɛ ji̱n. Lɛt beth ɛ buɔ̱m Salva Kiir ɛ tämɛ. Kä Bentiu ɛ ji̱n Pul Ja̱ŋ. Mä ji̱n buɔ̱m Salva Kiir ɛŋu ji̱ kac lat. Ji̱n ɛ jɛ kuäär nɛmɛ jɛ jɛn. Deri naŋni. Deri naŋni bul däk thi̱n. Wuni yɛn la carɛ kɛ mɛ. La carɛ mɛ gɔaa. La car run bä. Mëë yɛ juɔc Pul Ja̱ŋ ni, let me say, sorry. Ɛ Kiir mëë yɛ juɔc rɛy mɛ yɔam. Mëë gaat bul cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Cɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n wur. Kä wur lɛ la ɣöö ji̱n wur rat wunɛ. Mëë dua̱c kɛ ji̱ mac ɣöö ŋäc yɛ nɛnɛ ji̱n. Ɛ nɛ ji̱n Pul Ja̱ŋ. Lakin mëë bul cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ cɛ ŋa̱c ɣöö Pul Ja̱ŋ ɛ bumɛ. Wunä yɛn kua̱r buli ti kap ɛ kuäär. Kiɛ te tiak ɛ muthuli yɛ kä ɣöö nɛnɛ Yɛn diet tin kualɛ nɛn rɛy bulä. Wut ilɛl ca̱r cieŋ gua̱a̱r. Ɛnɔ. Cu ɣä duundan. Kɔn ji̱ Bɛtiɛw, kɔn Nuäärä. Ɛŋu wa i̱ ca jom kä duŋ kä cu ɛ duŋ muɔɔr. Ŋu yun ɣän yom bä wa duŋdu jɛn bi kul muɔc ni naath thi̱n. Ɣän cä raar ruac ɛlɔ̱ŋ, but gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛnɛ jɛ yiëëth naath lar mi jiääk. Kä kuäär bä. Ɣöö ji̱n kuäär. Riwdɛ ɣöö bi nɛ ku lärkä. Ciɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r wä jek thi̱n. Kɛ ɣöö lätdi bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä jɛ. Kɛ la̱t. Min cia la̱t. Mun bul mi nanɛ läŋu ta̱ny. Thilɛ bɛ cia la̱t. Tiakɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ del te ruac rɛy bulä. Mi yaw mun bulä wa kɛn yɛ diit, nyal kɛn yɛ ley diit, ley diit. Ca kaydun ca laar. Wa bia na näk. Ram mi a lät kac tɛ wänɛ. Ɣän dee ruacdɛ wä yɛn gat bulä tin tɔ̱ jiecnä. Wuni lɛl ɛ ca̱r. Gua̱a̱th mɛ tiɛp kɛnɛ kɛ dee tɛm ɣööŋ ɛnɛ, ni̱n ɛnɛ. Ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ. Ruac piny ɣɔw mɔ la thɛk ɣɔk ba ɣɔk bulä ba luɔc jɔw. Ba ɣɔk ja̱a̱nä ba luɔc kɛ. Bi ɣɔk bulä bi duɔth. Ruac mɔ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ruac piny. Wudun ɛŋu mɛ yiak loc te yäk ɛ tɔ. Salva Kiir mɛ a jiö ɣɔk kɛ ti ci bi loc jɔw ɣɔk yakɛ nɛnɛ gaat yɛ mi la lar yɛ kɛn ɣɔk bul mi ci cop rɛ ja̱a̱n. Yakɛ thiec ɣɔk rɛ ya pɛy rɛ kɛ loc jɔw. Ba ɣɔk yakɛ nɛnɛ gaat. Mɛ a jiök ɣɔk buli, ɣɔk dee a pɛy buli ya nɛn a gaat cikɛ bi loc jɔw. Wec buli derɛ roc. Kiɛ derɛ ta̱ŋ. Yɛn jakɛ rɔ kä wunä. Jakɛ rɔ kä wunä. Kɔn gat bulä. Tin tɔ̱ intellectual. Tin ci gɔ̱a̱r. Tin ŋa̱ckɛ ɣöö nɛnɛ kumɛ wɛɛdi. Kɔn a gui̱dun. Mɛ wä nɛy bi raar. Wä nɛy bi raar bi nɛy ruac. Thilɛ cap mi bi nyɔk guur. Kä mɛ la bomɛ mɛ bomɛ kɛ kɛn cap tɔ. Wuni kɛn duɔl kɛ pär näk. Kɛ wuni ti ba mi gɔaa la̱r kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ wä tämɛ yia duundun go̱o̱r. Bia yu tɔ̱ɔ̱c. Mä tɛ mä tɔt mɛ ilɛl ɛ cap buli la riŋ ni yɛn bia mac wä dua̱c ni wi̱i̱dɛ. Ram ɛ lär ji̱ kä mi gɔaa jɛn. Mɛ tiakä Jubɛ tämɛ mɛ luɔth kɛ yɛ mɛ luɔth kɛ yɛ kɛn caapä tɔ. Duŋ ɛ ji̱n yɛn ɛ ciekku kɛ gatku. Nɛ gua̱a̱th ti thi̱n ji̱ dee ti thi̱n. Ɛnɔ. Ɣän dee wä ruac rɛy di̱t ɛlɔ̱ŋ. Lakin cɛ mi yɛ lar ɛ wän. Ɣöö politic cɛ go̱o̱r. But cɛ lɛ go̱o̱r bi ruac kui̱dɛ walɛ. Jɛn jak ruac rɛ kä bär. Thuɔ̱ɔ̱r ruac ni kä. Dee wä yɛn bul. Kɛ yɛn wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Yɛn gat gɛkä. Te thi gɔ̱a̱m. Mä tɛm ji̱ wec gɛkä walɛ. Nɛy dee kɔc ka̱a̱c ni kɛ nhial kɛ yɛn. Mɔ min jol yɛn nɔmɔ. Mi rɛwdɛ. Ɛ ɣöö kumɛ mi thil mɛ gɔaa mi lär kä yɛ. Canɛ dee guɔ̱ɔ̱r. Yäŋ bɛ bi ruac bɛ bi ben liɛth raar thokdɛ. Kä ruun mi wee duundɛ wecä. Bɛ rɔ luɔc yɛ näk ni yɛ. Kumɛ mɛ cärkɛ nɔ yuɔn kɛ guur. Nɛnɛ kumɛ ja̱a̱n min kuɛɛr ŋa̱c ɣöö jɛn ni ɛ kumɛ cieŋ pa̱nyɛ. Kumɛ la lär ni dhɔrkä. Ca lär ni yɛ kä. Lär kɛ yɛ kä, but ti di wut ɛ lär ni dhɔrkä. Tɛ di. Thu panɛ ja̱a̱n a tɔ̱nɛ. Ti kuanɛ te wudut kɛ. Deployment dan yala thin kɛɛl i̱ guiy ni ɣöö Nuɔr. Kɛ ɣöö ŋäcɛ gua̱n tɛɛrɛ Nuɔr. You know. Mɛ la wiaa ɣɔk pɛyɔ. Kiɛ wiaa ɣɔkun guɔ̱ɔ̱r. Kum in ala rom kɛ yɛ. Kä bial jɛn däär paat mɛ thin a. Dɔ̱ŋ kɛ ruath ti kɔn ruath ti ni. Ruath dip ni. Bi jɛ yak deploy thin wanɔ. Ma ɣɔ̱ ŋäc gɔc capä. Kumɛ jɛ ŋäc gɔc capä dɛ. Cu kumɛ kui̱ wä nɛ cap dee mɛ te di. Dee kulɛ guɔ̱ɔ̱r ŋu. Dee wee kum mɛ te kɔn. Wänɛ guur cieŋ gua̱a̱r. Kɛ ɣöö yɛ liŋ mëë tɔɔdɛ pay tuɔɔk kä Bentiu. Wa tɛk mobilization kä ɣöö nɛnɛ dial cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Yɛn caap. Nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Kumɛ mɛ ɛ thar ɣöö ci gua̱a̱th ti thia̱k. Jɛ kɔn kuth kɛ cie man kɔn. Ti banɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ma guut. Kɛ ɣöö maran ni Nuɔ̱ɔ̱r ya̱dä mɛ cuɔth kä wudut nan te kɔn kam ni kɔn. Bɛ te thi̱n mɛ guut nɛy ti kuɔ̱m kɔn kɛn bikɛ jiɛɛn. I̱ do̱rdiɛn bɛ. Kam kɔn ya yɛr. Ŋuɛn ɣöö mɛ tanɛ mɛ ca kɛ lat kɛ doth duur Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔŋ. A tok kɔn. Ja nööŋ kɛ tet. Ram mɛ go̱o̱rä math latdɛ. Min dee lar ɛn ɛmɔ. Kä dee wec Nuɔ̱ɔ̱r dee lat tɛth lɔaac. Mani wec Bul kɛɛliw. Dee lat tɛth lɔaac. Ni kä Nyidɛɛŋ, mani dee Jul. Dee wä ji̱n gat Bul biɛ jɛ video mɛ, biɛ share. A jɛ cop cap kɔn. Kä ji̱n gat Bul mɛ tekɛ media platform, wuni banɛ raar kuanɛ awareness kuanɛ la nɛ kɔn. Del kɔn ti nakɛ ni future an kɔn nɛy ti bi kul ben nhial run kɛnɛ muɔl. Thilɛ gɔɔy mi dit wä gɔaa wi̱i̱didiɛn gɛɛr wecdun. Kɔn ji̱n, kɔn ji̱ bɛ tiɛw kiɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Yäŋ yan a jiɛ. Canɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ päl kɛ ɣöö tɛm mi jiɛ mi a lär kɔn. La mɛc kälɛ la kɔak yɛ wei. Canɛ dee wä den wä gɔaa ni ro̱l ja̱a̱n tɔm. Banɛ jiɛ ni rɛy ben tiɛw kɛ kɛɛl. Kä banɛ dhil gɔw ni kɛ kɛɛl. Mi tɛk riɛk Nuɔ̱ɔ̱rä mi bäk canɛ dee mɛ te jɔw. Luay ɛmɔ yɛ lar. Mi tɛk ram bi ɛ naŋ ɣöö ŋän a ran a i̱ ɣöö cɛ ŋäcni jɛ. A i̱ ɣöö bä support ku movement mi la ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ya yak. Ta̱a̱ rɛydɛ Nuɔ̱ɔ̱r lat tɔ ya bi yaat. Ɣän dee lat tɛth lɔaac. Kä dee wee ji̱n gat Bul biɛ wee jiɛ. Ŋäcni yɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ ji̱n tuut Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɛ ji̱n tuut kɛɛkä. Min dee na kul parɛ rɔ̱diɛn jɔwdu. Kɛ ɣöö bi kul buɔ̱m. Min tɛkɛ mi jay wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi dee kɔc tɛth kä kat ji̱n. Bi gat nyimuɔɔr kul bi cuɔ̱ŋ kɔɔr. Dee pee wanɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ.